Nindu saja, enggo beteh kami. Makana man banta kerina, adi kita pe melala senta, ula kita sombong. Kita terpaksa berbagi sesama, la gia terpaksa. Berbagi sesamalah man kalak si deban si perlu kita. Bagi kalak pemulung i Medan ah me melala, adi lapar, lapar nina, banci si bereken, ena artina berbagi. Jadi berkat man kalak si deban. Makana man banta kerina, kita harus jadi berkat man kalak si deban, harus menjadi pasu-pasu man kalak si deban, jadi Kristen si sejati, Kristen tulen. Sebelah sana percaya, sebelah sana percaya, tentu percaya. Haleluya! Makana kalau kita semuanya percaya, pasti Tuhan juga memberkati kita. Kita juga jadi berkat sama orang lain. Amin. Makanya kita semua, gara-gara satu orang, semua orang menjadi dekat kepada kita karena dia merasa nyaman, karena dia merasa kita itu jadi berkat samanya. Makanya dari mulai sekarang, kita harus menjadi berkat sama orang lain. Pasu-pasu man kalak si deban. Enda ngenca si kubelasken. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipidi amin. Enggo dung kami mbaca firman-Ndu. Berkati kami untuk menjalankannya, ya Tuhan. Kami ingin menjadi Israel. Kami tidak mau menjadi bangsa Israel, tapi kami mau menjadi salah satu.